Shout out sa lahat. Bye. Walking. Sondo ni Bonso. Sabi kasi niya, gusto kasi niya maglalakad daw kami. Ako din, gusto rin papawisan. Kaya, ayun, susunduin ko na siya, lakad na lang. Para pag labasan na nila, lakad na rin kami pa uwi. Yun lang. Thank you for watching. Yan. Lakad sa maliit na forest. Mini forest. Yan. Hi. Malamig talaga pag may puno. May naglalaro. Na kami. Walking. Yes. Walking from the school. Request niya mag-walking daw kami. Look around, look. Look around. Apat, dami nila. Ayan. Mika, magputo na lang video. You which? Careful your foot.